Wah. Rangkep-rangkep pun nyetir. Nggih, terus, Bu. Nggih, nyetir, Bu. Nggih, nggih, Bu. Tadi sandal kéngkén. Oh, pegat, Bu. Kéné nak jegég-jegég di Karang Dalem. Yakti, Bu, ya tiang pun nak luh nyak mapayas, demen tiang, Bu. Kadang kala jani iu nak wangi ampura lanang-lanang niki, pastika becik-becik. Ya jumah tiang, Bu, nak luh ke ya asal bau masaré mulih kurangnya bukan jumah tepung masaré dia. Duduk, duduk. Ajak mamanya pulang dulu. Di mana mamanya ini? Suruh mamanya pulang, mau buat adik aja mau. Oh, ini mamanya? Iya, iya. Aduh, kamu ini memang dasar-dasar bagaimana? Oh, ingat, ingat, aduh. Eh, mulai. Eh, apa banyak? Bungut coba pasir. Eh, mara ada ané tukang kerang sing nawang entut. Ci badi segar-segar, badi luung-luung bumi, mara ci besu. Ngaku ci nerang jadi. Nih, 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 kaki bangki nih. Nih, nih, udah. Aduh. Berkreasi. Oh, Nyai. Dengarkanlah. Kéné. Kendawa jam 1.30. Pragina undang ibi jani baru ngigel. Dini ke Calonarang sing ada kerauhan. Sekan nih, hebat nih Calonarang. Besik sing ada bani kerauhan. Ya kanti ada bani kerauhan ini nak ngerenguan sing ada. Mana ajak 77. 35 dadi sekegor. Dadi mangku 20. Pecalang 10. Né mabalih jamone nyén, oh, di ngerenguan. Oh, kalau kata kasih sio, oh, nggak jadi. Tapi riastu nyén alit ajak bedik, ajak dikit, tapi pembangunan pura, uling pura pusat, nyén lah jani. Pusat désa Dalem sami sampun becik tetanian luar biasa. Hebat. Nak sing jak liu, sing lanang luung, biar jak bedik, yang penting bersatu antara pemimpin dan masyarakat menjadi satu kesatuan. Niki bener patut rereh. Maka yang jujur, dija ben ngalih pengayah dini. Seka pragina uling jam 9, jam 11 mara maan kopi. Pak, ning ayah ngidung mau balik. Nak sami. Adi mula jak moné tiang mara liwat, mula jak moné ku malih tiang ngajak bedik, Pak. Né banget payu Calonarang. Nggih, itu tiang masih. Tapi nak luung né kéten, mun. Yakti polih tiang atur ayah niki ke gumi Karang Dalem Tuek. Wénten tiga banjar di Bongkasa Pertiwi. Asiki Karang Tua, nggih, Karang Dalem Tua. Karang Dalem Tua, Karang Isin Kuning, kupu-kupu kuning. Hah? Tegal Kuning. Nah, ada tiang dengki, ada tiang pada polos. Tegal Kuning. Pas ibu kuning mau baju kuning, kedungkul. Bijak debu liwat ke kelabah. Lima klip. Yakti dong, manggil atas penabuh semangat. Luar biasa, generasi muda, pemuda semangat bersatu sareng panglingsir. Né boné kelalih, yén bo nyak melajah kéné, meh, tong misi baygon kuping. Omén tepuk kuping. Né bo kelalih, yén bo nyak semangat kéné, niki luung, pertahankan, benar jana Calonarang, penabuh ké dia rapat, pergi nodo. Né luung né. Mencah di pat-pat. Dia nepung ke di nomor ya. Isi saling tolih. Sekan tuh. Maka aja hebat. Oh, nanti gitu. Ini. Sira. Sira tahu, Pak? Ijo yo. Nggih, nggih, mlinggih, mlinggih, mlinggih. Yén bejak bedik, ben ilang. Dia nak nyeh, dia ninggal dini. Buatlah benjir, oren ben. Ngerangkep, ngerangkep pun kira. Terus, Bu. Ini, iya, Bu. Nggih, nggih, Bu. Tadi sandal, teten. Oh, pegat, oh. Kéné nak jegég-jegég di Karang Dalem. Yakti, Bu, ya tiang pun nak luh nyak mapayas, demen tiang, Bu. Kadang kala jani iu nak muani ampura lén lanang-lanang niki, pastika becik-becik. Ya jumah tiang, Bu, nak luh ké ya asal bau masaré mulih kurangné ka jumah tepu masaré dengkik, Bu. Jeneng nyi medem ké gén nyi, cang nyi ali gaé nyi medem jumah sing tepu gén nak luh. Nyampat iya, manting iya, nyakan iya. Ngurus canang iya, ngurus panak iya, ngurus mato iya, liu ké gén. Makanya tiang jadi sebagai generasi ané kan nerusin lanang-lanang, terutama dari seorang suami, yang biasa larang kurang dia mapayas, Bu. Nggih, yakti jangan pernah dilarang. Karena apa? Di mana kebahagiaan seorang wanita? Ketika dia mampu merawat diri, mempercantik diri, itulah kebahagiaan wanita yang sesungguhnya. Dengan jatuh bumi, luh-luh né jegég-jegég, kayang to bumi to ora sugih, kayang to bumi to ora makmur. Bén aja ada nak luh, bén mani tepuk muek-muek. Kayang to bumi sing merenguang. Angkala niki sami jegég-jegég. Yén kurang dia ampura, yén niki ibu-ibu yén marungdani, lah pasti ka peken, Bu, nggih. Ka peken, suud nyakan. Suud Bu nyakan, langsung Bu kanu masiram, kemudian saiban ngurus panak. Wau polih mendedakan yén jumah tiang ten, Bu. Kurang tiang baru bangun itu langsung meja hias. Mapupur, malistik, mapensil alis, mara ka kamar mandi masugi. Nak mula ngedok. Ngedok deh, ha? Aduh, bagus gitu. Itu alit-alit jadi nyén ada ngidang ngurin. Ya zaman pidan tuh unjuk ke bedik tuh banyak. Karena makanannya jadi melér. Ya zaman pidan nani nia ngaluh modél karena apa? Man bapak nasi. Kalau aluh ngurin, man sap kuas. Itu apa pidan dia, itu apa? Pel, main pel. Main. Jangan pel. Padahal mémér dia 3 hari sing masikat. Jangan rasa. Mau coba jadi pandang nini gitu, gitu apa bapak? Dek, maaf dek, ama apa? Gitu, yo. Ragu deh, ama. Angkala zaman pidan man sap kuas mangkala buh. Jangankan manusia, cicing kita ngebuh man puas, Bu. Bénan ya Ida Dané sareng sami sané wénten niki ring Karang Dalem, tuh, élingang, yén léwat gak ngebuh cicing galak, ampun lain. Semakin lain, semakin lupa. Cara pertama, drik penyiar. Kudu mu puas, celak mun sadar. Alih cicing kan. Tetap kok mati sih. Nunas panugrahan Ibu Pertiwi. Karena raga kan nglawan i cicing, ini cicing tuh. Penitisan Sang Hyang Scooby-Doo. Maju kéné, pas ngongkot dia, ngang, bungut cicing dia kecuh, ah. Cuh, ia tadi macelep, puas ke bungut cicing dia bukiang, ini dia pasti buh cicing. Tapi ada idih yang besik, dia bes bak ngecuh. Nih, tonen ngecuh bungutnya di bawah. Dan kenapa dia ngawang? Dia korban. Makanya gitu, zaman pidan mah papa nasi, mangkin alit-alit sami soroh kaléng. Mara lekad, bau susu kaléng. Mbok kelih bin mani madan makanan kaléng. Makanya mbok kelih kléng-kléng. Anak tiang cuma aja percis sareng sampi, Bu. Karena apa? Uling mara lekad sampai jani banget susu sapi. Jani percis sareng sampi. Kau kan, Dé, medahar malu, Dé. Mbok ngajar sih, Dé. Untuk ya. Maka itu kéweh nih. Aduh, cara nyaman dia isokir. Kau ngirne karena bom nitis-nitis. Nah, tidak, sari lembut kan tunas. Ya, sing man pesu. Ir? Ada apa kamu panggil aku? Sing lenggan. Nggih. Yo, yo, kijo, kijo. Kok kijo kok? Kijo kok, kijo kok. Kok ini kabar? Nggih, terus. Li. Sokir. Ada apa? Sini turun. Aku lagi mau niki daripada ini yang sudah bertubi-tubi. Aku bertubi-tubi. Nah, ada bertubi-tubi. Wah, ini banjing. Nah. Sini mau apa sini? Engké. Lekad si banjing di Badung. Engké. Ada sini banjing etika. Apa dong? Etika. Di rumah nih. ya. Ma etika, eh. Etika, sopan santun. Semua ikannya ibu PKK, eh. Nasi kotak, nasi telur asin, ditambah enak sekali sudah saya makan. Sing sopan ngamah, sopan santun. Santun semua yang ada yang di rumahku. Uluk ki. Iya, ki. Celuluk ki. Maksudnya, dija ada pragina pesu mables. Ada cara Cina pesu mageladan. Maksudnya dia ngomong ya, dia, nah? Iya, nih. Latihan mau ngigel. Man. Eh, ini seniman, ini liu. Cacan. Malu, udah menang, ini blok-blok, nih. Cicing, ini jepit, bungut tadi keluar. Mana lihat, Ci? Lihat mana, weh? Puas, eh? Lah, oh, malah ketawa dia. Bungut, Ci. Itu orang kita usah. Saya dapat tidak gitu. Man. Ih, nih, Bu, yang kami. Kasih nih lah cicing. Ini Bu, kami, Bu. Nih, mana si Jo, Bu, dia kan dia itu masih, Bu. Dia melindungi, mau berpikir itu, taruh. Sing, nanti sing hujan. Aku bilang itu benar, kalau medal. Nah, itu sing apa peduli, sing berkat, sing hujan, hujan gitu. Kula begini, sing hujan. Oh, iya, malu. Cang sing tau ramah gitu. Oke. Di benang itu jak bedik ke mobil hujan. Nyek aja. Sebenarnya aja liu, Pel. Kuliah lingah, wewidangan lantas. Apa jak liu jejak 77 KK? Benar. Namongan kaya tiko. Man. Tonden ngisi pemaksan, pemaksan, pati-pati, dadio-dadio, liu saja. Man. Maksudnya liu. Coba dibayangkan, 35 penabuh, 77 potong 35, kuda sisanya. 77 potong 35, saya dua empat lima. Paling 77 45. 35. 77 potong 35. Oh, benar, 77. Kan, kan. 42. Nah, lebih men kilo. 42. Dadi mangku 20. Dadi mangku 20. Nu ben 22. 22. Pecalang 10. Pecalang 10. Nu ben 12. Ben 12. Tukang ayah. Tukang ayah. Prajuru. Prajuru. Prajuru ben jak 20. 20. Nu ben dua. Nu ben dua. Engké. Nih, mau pikir, Cak. Adi pikir, nak mau kerja di pulau. Tempat tawang ini jadi, rumahnya suang-suang, suung. Nak kerja di pulau. Wih, kamu, curi belut. Uli, apa yang apa, Dek? Yo. Ah, apa yang apa, Dek? Siang. Nih, ya, ada. Semong, semong. Ah, siapa nih? Nih, ada apa nih, nih? Jalan apa? Apa jalan? Puasa. Apa sih? Apa jalan? Apa jalan? Nih, tuh. Nih, jalan apa? Penaro, kan? Apa sih? Apa jalan apa? Jalan aspal. Oh, jalan aspal lah, itu, Bang. Ini kuat tuh, mau curang jalan aspal. Uli, uli, pengomongan, tanggal Yudo, saya, Bupati, ada anak kuda rago. Oh. Kalau gitu, saya, semangat, serius. Bupati kuda rago. Oh. Pengomongan. Oh. Oleh Presiden, ada apa? Tanggal Yudo. Tanggal Yudo. Warna kuning. Warna kuning. Oh, orang dalam buah. Oh, terus udah dorong lah. Apa? Oh, asok pertiwi. Oh, iya. Digital. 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 Minta konek ini deh. Habis ada nyiap nih. Nah, konyak di pulau. Oh, makanya, oh, ternyata nak kadang-kadang suami kadang-kadang. Nah, jadi ini lagi, Bos. Iya. Di Jepang. Jepang? Oh, di Jepang. Eh? Banyak mau yang nanya. Orang ya. Maka dini nak pidan semeton liunan transmigrasi. Oh. Liunan di luar negeri ini macam-macam. Ya. Yang di desa, dalam baru bonyang mulih. Oh, apalagi ini udah di pulau mana mulih? Udah di desa mana? Di desa sih ada, di pulau desa ada. Yang di desa sih biasa. Sakitnya sih. Benar, Bang. Naik dalam malu-malu. Nah, kalau ada yang igal, bukan. Pasti bocor pada bola, tiang. Nah, nah. Karena ingu itu nih, kawan ini. Kau macam-macam setelnya tuh, ya. Né apa ya baterai? Masih alkalin. Sekejap, ya. Duduk, duduk. Ada mamanya pulang dulu. Di mana mamanya ini? Suruh mamanya pulang, mau buat adik ke jamu. Oh, ini mamanya? Iya, iya, iya. Aduh, kamu ini memang dasar-dasar bagaimana? Oh, iya, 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 iya. Eh, mulai. Wah, ada banyak. Bungut coba pasir di. Inilah gede. Sing nyanyi, nyong, nyanyi, nyong, tepak gede. Aduh, biar, biar. Bejak bedi. Lén misi kalin bujang. Ijo tuh gedé gitu. Nang, nang, déwa ratu. Bukan bulat, bukan pecel. Loh. Mana omongnya, Cil? Loh. Sing inggih. Yén raga mula ngaé ada takut sabeh. Hah? Tolih-tolih tuur. Yén nak tukang terang kan kita tolih di dhuwur lu. Ada sané arah benang, kamu jalan. Hei, idar aja nih. Nah. Ori ci idar. Mau idar. Cang, kelih ci nak dori dah. Nah, cang ori ci idar dah. Nah, berarti jangan main dah. Sing, cang tutup dah. Mana? Kéné jegég-jegég nak dini. Ayo. Jelema ci bungut ci cara kajang apa bongkang di kajang kion né. Munyi cepok ngedeng basang. Né, yén benar ada ujan idar nang. Hah? Gitu cauri kali. Sérian ada ujan. Tunas ican né betaro ning yang itu. Saja. Di dalam banglu yang nang. Nah. Sing memantra, sing perlu ben serem-serem. Nah, yang mula saja ya nang. Nah. Yang mula kan apa-apa diri pasti. Nah. Asik bocor, cocok bumi, liar. Terus dia, terus dia. Cara ulun-ulun. Meles ya, tapi. Aduh. Nih, nih, cik, nih, nih, maro ada nih tukang terang sing nawang entun. Ci bodi segar-segar, bodi luwung-luwung, bumi mara ci besu. Ngaku ci nerang jadi. Nih, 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 kaki bangki nih. Nih, nih, udah. Aduh. Sing ada apa? Buka. Iya. Kadén ci sesuwun ini, kadén ci sesuwun écé-écé kadén ci. Iya. Baik, baik. Aduh, aduh, begitu stres gitu. Main, boy. Kemudian dong, di situ. Eh, ngoyong kan, Nak? Aduh, Mas. Bisa nih. Eh, kan ci bisi madagang, main jam pura-pura tuh bungut ci. Jan. Eh, leklek ci sana. Yang sana leklek. Jan sana, Ci. Jang. Jang kan dina ngaben. Dina ngaben? Kajang tuh. Oh, iya, mbak aku baru kajang. Kajang, ya, mesti ngerti, Jang, sana, Ci, Jang. Tadi, Jang. Eh, pelih, Ci, sana, dong. Ya, Ci, kunci. Pelih. Di batis dah pelih masanal, ya, cara Ci di bungut Ci masanal. Eh, goblok, kena tiga blok, padahal goblok. Eh, daripada Ci, daripada Ci cara blek, kan? Ye. Jang, kenal ni? Adi, Jang. Eh, iya, sama sana. Sama sana. Ci, di dia, sama sana, sangler, Ci, tau? Iya. Aneh, sana, Ci, tau? Ye, nak mula sangler, nak mula aneh. Adi, tau? Maksud Ci, ingat? Yan patuh, dosa kene, kan sanan. Kanan sik, kiri sik. Eh, aneh, aneh. Iya, sama sana. Jang, sik. Ci, kan di dia, di aneh, aneh, tau? Ye, manukin aneh, mau wastor dua bini tu. Ingat. Ada ni sing masanal, ada ni masanal. Eh, jam 2, sing, Ci, di dia, di masanal. Tu, wah, ada je, ada je telu. Ni, dia telu ini maksudnya? Dia dua, kan sik, ada telu. Benar, dua kali manusia sama dengan telu. Tu, wah, dua kali satu berapa? Dua. Hah, kan? Bahkan itu bunyi masih tiga. Benar. Lu mau saya tidak apa sih? Eh, lama. Hati-hati né di Bongkasa né, Bongkasa Pertiwi. Ya. Tinggal apa? Bayu. Apa meci orang? Meci orang Pertiwi dong. Ci kada ci cang orang Panca Mabuta. Nah, itu kan ci. Ci besar ya. Eh, dalam ilmu fisika ada yang dikatakan. Apa? Apa, apa? Berat sebuah benda ditentukan oleh gaya. Mana gitu? Kalau hidupmu semakin berat, berarti kamu lebihan gaya. Deh. Sing kéto, Mas. Rek, deh, kok. Pak, jelas pisan. Jangan, Uci, delok hati-hati, Dik. Jelema apa sih? Kicau kan dia ngomong kardus, saudara, Mas. Wéh, jore, jore. Aduh, ini bukan dia kéné ini. Enggak, ini, ini, ini. Kan, Mas Kacang, Mbak. Eh, mainan mati. Eh, April jani mai. Mai? Mai kan? Nah, April jani. April lagi maksud sih? Kunci orang mai. Mai? April. Adi April? Kunci mai. Weh, Sel, ke sini. Come here, come here. Oke. Bahasa Inggris ya, kan? Dua, dua, dua. Hello, mister. Apa? How are you today? Where are you from? Pardon me? Where you from? Ini Moncos. Monster, you know? Monster itu apa? Batubulan. Batubulan, monster. Mencang batu yang sih, mun, tadi itu. Yé, mun, yang mun. Yang mun. Tadi yang mun, yang sun. Itu, Bang. Pas Batu Haji, Batu Haji, Batu Haji apa namanya? Hah? Batu Sun. Oh. Yang di gulingan? Apa? The Big Brother. Apa? The Big Brother. Cycling Big. Cycling Big. Yang jalan ini, Karang Kemudian. Karang Dalem. Karang Dalem. Karang Dalem bahasa Inggrisnya apa, Ji? Apa? Kereng, kereng. Oh, berarti Karang Dalem. What's your name? What's your name? E. E. Kereng, kereng. Kereng, kereng, kereng. Nggak rajin masih bahasa Inggris. Ini buat apa nih? Peredelem ini, ini. Apa? Peredelem. Peredelem itu apa? Kan itu orang Karang Dalem, ini peredelem. Yes, kereng, kereng, and then, yes. BGC, BGC, PTW. Punya ada dan situnya ada, nah. Padahal dia hebat ini. Rabuh. Seniman itu di tokoh-tokoh. Ah, berapa dong? Ini kan kita tokoh-tokoh lah. Tokoh-tokoh. Oh, tokoh kan ada biu goreng misi tepung. Waduh! Mama nih dong, Cek. Udah kan ujian. Seluknya kolong sini. Ada tinju. Ini tokoh liu, penabuh, pengrawit liu, penari liu. Saja. Oh, ibu panggih di bagian punyan, punyan cempaka untuk air linggah, wah. Bu, apa ya malu? Bu, yang ngone itu mau balik budal, Bu. Daripada Bu Kia, pian yang ngambil di udara. Weh, eh. Saya ke dalam dah. Weh, masih tadi bulan, rumahnya sibuk. Saya nang tegap di depan sini, kan dia lalu, iya apa kena? Itu kan. Berarti itu menunjukkan kebebasan. Tadi gitu? Bebas, jangan dikontrol ya, Bu, ya, kontrol. Apa nih bebas ya, kalau agak munafik kan main bedé. Iya. Siapa nih nggak tahu, kalau munafik dia anak wani coba kan ngentut tuh bebas, Bu. Iya, bener. Ada nama rezeki misalnya, dia anak wani deh. Empat carian. Gitu. Timbal ke dia. Oh, coba ngaluh di gendut, Bu. Sing gitu. Iya. Isi udah ulian malu. Jadi dia dalam hati, "Duh, pesu, ya Allah." Mesti tahan ya, cuma dia ngarai mesti. Mas ngarai sih, jalan, jalan gitu. Sing tahan ya sih, Pak, kamu ngarai. Iya. Pring, pring, gitu. Antara pring, ya pring, apa barang kan? Bukan tuh model gitu, di banjar gitu. Pring, nggak bodoh, set, gitu. yo. Nanging motor nang ramé né. Jani dueg yo. Bel beci pang saru dueg yo. Tet, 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 tet. Ya si Dori sing mamunyi bel. Entut dia mamunyi. Pret. Oh, ini cicing. Main tuh kucing-kucing, nah, kucing si perot, iya. Oh, pasti sih. Ini ada maksud. Ampun, dia, Bu, dados. Rikala mayadnya tan wenang. Nggih, cicing, ngundung cicing, dan nggih, Bang Yang. Oh, deh, punya sing anu, si bel. Becik, langsung nih, Cino. Ya dong, endut, betul, Cino. Pret, tiri, satu. Pret, tiri, pret, tiri, pret. Ingat. Di pret itu nanti persis bunyi kita rasa bukit. Nyén orang gitu. Sing song jit to. Knalpot mulai sing ada. Nah, bungut sih kok paling luwung aja. Nah, ini bungut sih masih paling luwung. Jangan orang gila. Ini paling luwung bungut sih. Pak orang gila. Ini bungut sih luwung. Nah, pang bocah luwung. Nah, bukan sih luwung. Nah, pang bocah luwung. Eh, yang mula ci wanén né gumi Bongkaso Pertiwi. Nyén sing ngawag gumi Bongkaso. Mana, mana, mana? Nah, itu ya kan. Oh, nah, oh, ya, nah. Gumi Bongkaso yang belum ci wanén, iya, enggak. Oh, lampu merah, Bli. Merah, enggak, Bli? Kuning ya, Bli. Ini sih lampu merah di jalan. Nah, apa, Bli? Hijau, Bli. Ini berjalan, ini lagi. Oh, Bli. Oh, ben kembali, Bu, deh. Ini, Bu. Itu kita dados yang lain. Harus yakin kesediaan Betara. Ini undang lu. Coba, coba. Ci, ci, ci. Coba. Apaan? Undang-undang monster ini. Monster ini undang ini. Ci, undang malu paling lia pedalem amah, Ci. Ci, amah paling dua ke bahkan. Pakaian balik viral, cedil ngundang. Inget kan, anjing kan ngundang. Nah. Nah, aduh. Aduh. Nuk, sekadar. Nah. Yen suling basur. Apa suasana apa maksud? Ini. Ondé. Sing, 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 waduh, tuh. Bet bagong misi melé batis, bet. Kali ini ragané di warung, kan. Jualan. Kenapa aku misi kayak. Nih, kan, nih, kan. Sing, sing. Lembut sing, berat, berat. Orang nyuling kan nak gedé, kayaknya bersembunyi. Sama nyawa. Lanjut. Anjing, gokil dong. Si sing kaya negara nonton truk, pido. Sip. Sing. Aduh, bodi bungut, ye. Ijo. Sing ada unduk. Nyawa dua buluk. Iya. Batubulan mana? Di lapangan mana? Ini. Asal dulu. Mana sawah? Nah, ganti kawan cincin ke sini. Ratu ini kene, sareng sami. Aman, cek dengan misi sini. Ring petang dina. Hah? Sareng sami muni. Rauh. Ring kubur titiang. Sareng sami ring kubur titiang. Ring griya. Sareng pengantin, Bib. Asik, ya? Bib. Undang, dong, undang. Undang lihat. Adi cenganten. Boleh yang ada yang udah, boleh. Si belum cita-cita, si bang lu. Adi Cina, kan? Si belum udah. Ya ketat ya. Oh iya, iya. Si pakai hidup. Aku pakai hidup, si sing lah ati. Si pakai aku hidup. Mau pakai kan hidup begini dulu ada. Luar biasa. Tapi luar biasa. Pakai hidup kok. Nah, udah. Yang ini siap, Ji. Jadi mana sih begini? Nah, baik. Iya, aku ya, Kak. Ibu ke khusus ngeletak ke bungut. Yuk, udah. Eh, sulit. Eh, oke, bisa tawan ini. Ibu kita Kartini, ya? Ya, karena putri sing ati, no. Iya, bahas, no. Bahas, no. Bahas putri sing ati. Ibu Kartini harum namanya. Maksudnya? Oh, Ibu Kartini jadi harum orang Cina. Ya, Ibu Kartini harum namanya. Oh, opening terakhir. Eh? Oh. Kan sami. Pak, sulit, suasana. Sané wénten mriki ring Karang Dalem. Wow. Ini yang harus kan. Eh, kangen, Ding. Dan kadi nyaman titiang. Umahné di Buléngan. Buléngan, Jalan Taman Ayun, menang kami, Jalan Dwarawati. Lancar. Nih, dia. Dangin Taman Ayun. Dangin Taman Ayun. Dangin Taman Ayun itu. Bagus, hatinya. Dangin, kan? Wih. Bang Tawang sih, Bang Tawang, eh. Sira yang tersesat, ini simpang sih, dia. Ini nih, kenapa sih? Mana alamatnya harus jelas. Udah. Sané ngumikanan. Anak lo, SD sama celana. Tapi anak lo nih, SD sama, anak lo, anak SD, anak Ranjana. Anak lo, anak SD sama celana. Sik, anak lo, anak SD, anak Ranjana. Anak lo, SD, anak Ranjana. Ah, jago menang. Itu simpang. Serem sudah yang ini. Serem. Sing serem. Maksud lebih. Cak ada ci undang di jalan tol. Di sentral, ada sentral. Dan Mayu. Eh, iya, kita ke lokal. Ini sih, ini sih. Dia minta lokal. Klik. Ayo, Ratu Ida sareng sami sané wénten riki ring. Ring Batu Yang mana? Ring bumi Karang Dalem, wow. Dadong nami celik ada ring. Sira sané uning Angluh, Anesti, Angranjana, nglarang ilmu pembiakan delegan. Liak Tanu Yuda. Menang. Adi menang apa mau kere? Menang oleh tanya-tanyaan, aduh. Mainnya sama. Liak. Sami. Liak sami. Udah, liak, liak, ah. Ujung, kita. Liak sami yang berada di pojok. Ampun, mriki. Lawar kebo, ya kan? Liak Jembrana. Mai. kolot. Apa ini? Sing ada. Ampura nggih, tiang macanda wau. Wau nika tiang macanda. Tadi munyi cak kéné. Ini waktunya ketemu lutung. Suud ngusir nyeh cang. Ini, ini. Tadi cang nepuk cermin muat. Aduh. Oh, nah, mati aja lampunya, cang. Duri. Duri ada lagi dulu. Marah itu. Nanya karo. Ini aja foto, kada sawah, Pak. Itu sing, itu sing apa? Ini botek, ini botek. Aduh, ker, ker, ker. Aduh, ini, ini, duduk, duduk, ker, ker, ker. Duduk. Giginya kuat, giginya kuat aku. Mbak, ker. Oyong malu. Sekarang malu. Sesuunan apa dari doang? Kontas family. Sesuunan, sesuunan pakai sih. Iki sesuunan, Pak. Berarti bebas. Bebas apa? Apa lagi? Sopir bedé. Tadi kudu di sesuatu. Langsung ya, aja. Keluar, keluar. Jadi tangan-tangan. Wih. Takuan deh, duit, malu. Apa di kaki? Hah? Apa di kaki? Saya ada apa? Tidak ada apa, kamu itu halusinasi namanya itu. Dadong cang urip. Enggak. Yén ada nang mobil raga di kalangan tengah, rapi tengah, lenyap tunas ican. Ento nyah pas ngejar terus engkén sing nyah sing. Nunas ica. Jani galah nunas ica. Yén mula pengliang sidi nak dadi api yo. Ya, udah di sini dadi api ini. Kecuali tepung mulai sidi. Oh, kenapa, kenapa? Liak sakti dadi api, anggal benar ya ada nang tepung nih. Coba lihat. Berarti maksudnya apa dia kan? Telen dong. Hah? Nah, hijau sih malu. Hah? Cina benar. Ini masih. Yuk, bercanda, oke, serius nih. Oh. Sakit basangé. Basangé sakit? Di sebelah sana sini. Mana? Ini masih cair. Kencang masih cair. Iya, boleh serius. Aku. Hah? Ini untuk. Jadi itu mungkin. Memang pongah ngentot. Oh, pas tuh ngilu mau. Tapi, Boleh tarik napas. Dikit-dikit. Sot satu, iya. Adi malu padé patut. Padé, padé. Cek, cek. Gitu. Bang, bang, bang. Nah, kan latihan nih, mani pentas ilmu. Sot satu biji. Apa nih? Suara berani. Mau sih. Ijo yang mau. Mau nak dia bilang, dia senang, dia bilang, dia senang. Apa lu? Ih! Nih. Hei, hei, hei! Ini! Nih, kumpul nih, klesek. Muni kukuné. Yén né kanti man ngemel metantu. Alih. Adi, adi kasar. Jangan dulu, kamu. Aku gini. Lemu sing nawang jeneng. Eh, yang bener ya, enggak, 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 gitu. Gitu. Oh, hei. Celuluk anak muda. Mumpung tapel nganggo cita sing tapel sesuhunan. Makelo, sangko sing nyakcak celuluk. Oh, ora ada beton di tubuh. Cenano apa perspan jetenas iku jadi. UGD apa langsung ke ICU ci jadi. Luar biasa nih. Oh, ya, malu. UGD, ICU apa ICU ruang kali? Eh, nyén sini. Nyén. Nyén di bawah. Hah? Kata dulu sing ngawak sapu. Nyén ci. Nyén ci, ci, ci. Awak cenik meci ya. Wong kita naik. Beda kuwi. Eh, sing apa ya? Ngusak nguasik anu madan, bani madan bumi biasa dini. Ajan. Mara waké kutang kéné madan dané Gusti Patih. Ang lurah anu madan angan tako, minangka tabeng winjang dini. Udah udah banyak mengwi. Kan dini ngebangun anu madan upedesa, pura desa, udah usak asik, ye. Hah? Iki to. Sing aing iki. Eh, cutet jadi ngene, cacak. Cacak. Pangsit bit tedun. Nih, ya, ada bat potong nomor empat. Wahyu, Wahyu. Iya. Ah. Ah. Itu, ah. Nah. Bukan ke Bali ngomong. Ke Bali, cuma ke Bali. Cak lo nih. Sing ada bu ya, tuh. Ya, orangnya nih, nih, cie orangnya. Engkén kena ibu, eh. Engkén. Wani. Engkén kena ibu, eh. Kan lembut, cie. Eh, jadi gini nah. Orang nyén gurun cie. Hah, apa? Yang ci dong selamat, lain bae mati, yang ci dong mati, oyo mati ini. Oh. Pang sing énggal tedun béné. Rago kan meledak lu pengen umur anak. Hah? Ingat. Ingat. Wah. Tumben ada si daging mik nih. Apa ini mau jalan nih? Gua daging es. Ini, Mas. Apa? Ini. Gua seru lagi. Kang main. Boleh uyak-uyak, Cik. Oh, boleh uyak atau nyén sebenarnya karena badan buruan nih, boleh uyak-uyak orang. Buruan. Kenalan dia. Eh, sudah di Bali umum. Nyi Ratu Semut. Nyi. Nyi Ratu Semut. Oh, Nyi Ratu Semut. Nah, nah, itu. Hah? Apa? Lu ngisi nagih kerauh, sana ngisi. Ayo, pasti. Wih. Hei! Mulai dia pusing. Wah! Orang gurun di jani yang sekarang pacak. Pacak, pacak, sadu. Pacak, iya.